akontese iha semana ida-ne'e. Iha semana liubá, ne'e kuaze 60, maibé agora daudaun tanba anin boot. Ha'u hanoin nafatin ba ita hotu, iha Protesaun Sivíl Nasionál alerta ba ita hotu atu bele kuidadu an nafatin, ba liuliu ba sira ne'ebé hela iha lolon, ou halo atividade iha tasi laran, tanba anin boot, bele roba fila, bele mós akontese buat ruma ne'ebé ita la espera. I ba sira ne'ebé hela iha lolon, fatin sira ne'ebé iha fatin risku ne'e, hanesan Bobonaro, Lolon, hanesan iha Ainaro, hanesan Ermera, kuidadu tanba anin, ai boboot sira-ne'e dala ruma besik ita-nia uma, bele mós monu tan ita-nia uma, bele estraga ita-nia uma, bele estraga ita-nia an, no mós bele mós estraga ita-nia evolusaun. Tanba ne'e mós, ha'u hanoin ba komunidade sira hotu katak ita-boot sira, tanba anin boot, kuandu iha ai boboot ruma ne'ebé hela, iha besik hela ita-boot sira-nia uma, atu bele kuat ne'e informa ba bombeirus, atu bele tara, hodi bele tesi sai tiha ai ne'e, para ita bele mós livre husi ameasa ne'ebé mai husi ai boboot. I mak ne'e de'it, obrigadu.